Grazie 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 Guarda il pallone Bravo Grazie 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 Sai tranquillo Mario Dai Mirko Stai finito Dai Mirko Dai che stai più forte Ancora Dai che stai più forte Che Mario Dai Magliorino Bravo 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 E' schifo Oh Dai Stai lì Stai lì Oh dove te sta dietro Non vedo Allarga i bracci Oh Oh Chi è il secondo Chi è il secondo Eh Stai lì Stai lì E' la palla E' la palla Oh Romano Lo conosci Romano Dai che lo conosci Romano Che pure San Pone le calze di Corimo Va bene Va bene Va bene Oh Tranquillo Oh va bene che devi fare Oh Oh Guardi tu Mi stai sentire Cazzini Hai detto pure Stai pure C'è una vergogna Come l'altro anno C'è una vergogna C'è una vergogna C'è una vergogna Ammirante Ma te Ti ha detto Parala Sempre così Oia Rigorio Oh Dai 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 Ma te mi posso in fila No Oh E tu non mi può Non mi questo No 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 Io non voglio Mi fa cazzare Dai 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 Oh Oh Pallo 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 Dov'è va va Vabbè Scegli l'angolo Si Vi ricordo che sto facendo le riprese quindi escludiamo un po' di parolais oh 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 lasciamo con il città pensi è come una partita pensi a questa partita è come... ehi! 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 Grazie.